Merhaba. Ayşe'si ne yapıyor? Mantarı gözlemliyor. Bu mantarın aslında sihri ne? Ne bu mantarın sihri? Şirinlerin köyü o. Köyünden bir ev o mantar. Değil mi? Hatta Şirine'nin evi. Ah, nerede? Şirine nerede? Şirine, Şirine. Ay Mayacığım sakin ol. Ay Şirine'yi bulalım, Şirine'yi. Şirine, Şirine. Vız, nerede bu Şirine? Vız. Ah işte burada. Uyudu mu, ne yaptı bu kız? Şirineciğim, Şirine. Kalk Şirine, bak senin evin gelmiş buraya. Ah ah ah, hemen geliyorum. Hadi getir. Ah ah ah, geliyorum geliyorum. Merhaba. Ah hani nerede benim evim? Burada bak Şirine, bak. Bak bak bak, bu sihirli. Bu sihirli kutunun içine senin evin. Güzel bir bilim insanı senin evini incelemek için buraya getirmiş. Aa, gerçekten mi? Hemen bakmam lazım. Ay, bir dakika. Kaldır kaldır. Glim Glim arkadaşlarım da vardı. Sihirli periler, onları da çağıralım. Çağıralım mı? Hadi çağıralım. Glim Glim'leri çağırın. Glimsler, neredesiniz? Maya'yı mı uçurayım? Maya. Evet, ben giderek şimdi bulurum Glimsleri de. Glimsler neredesiniz? Ay, burada kimler varmış böyle? Aa, ay baykuş kız. Kertenkele çocuk, kedi çocuk. Romeo da burada. Sessiz olalım, kötüler de var burada. Glim, yeşil bir Glim'i buldum burada. Evet, Glim. Ay kızına yakalanıyordum. Kaç Glims. Kovan kaç. Ay kızı korkutuyorsun beni, git başımdan ay kızı. Glims çabuk gel buraya. Sen sihirli bir perisin. Evet kurtar beni Maya. Kurtarıyorum. Olamaz. Glim yakalandı. Ne yapacağım ben şimdi? Yeşil Glim yakalandı ay kızına. Tamam, ben diğerlerini bulayım en iyisi. Onlar bana yardımcı olabilirler belki. Yeşil Glim'i kurtarmak için. Kırmızı ve sarı Glimler. Pembe, nasılsınız? Kalkın. Yeşil Glim kaldı. Ay kızı yakaladı onu. Kalksana. Şşt, sana söylüyorum, kalk. Ne var, ne oldu? Kırmızı Glim alıp gelmiş yeşili. Yaşasın. Ay çok teşekkür ederiz. Gelin buraya kardeşler. Glim kardeşler, gelin buraya. Bakın Şirine'nin evi gelmiş. Onu görmelisiniz. Peri arkadaşlar. Evet. Bu perilerin evi. Şirinlerin evinin yanına gidince yanıyor mu acaba ışığı? Ne? Perilerin ışığı yanıyor mu? Ne? Hani? Glimlerde sihirli perilerimiz. Işık saçıyorlar çünkü sevgi dolular. Değil mi? Evet. Ay bunlar çok tatlı dostlar ya. İyi ki gelmişler bize. Merhaba Glimler, merhaba. Ne var burada, ne var? Şirine'nin neyi gelmiş dediniz? Nerede hani? Sarı Glim. Merhaba, bak burada ev. Bu gözlem kutusunun içinde. Bir bilim insanı bu gözlem kutusunun içine koymuş Şirine'nin evini. Gerçekten mi? Açar mısınız şu kutuyu? Benim boyum yetmiyor. Bu çok büyük bir kutu benim için. Hemen. Küçük bilim insanı açıyor senin için Glim. Aman tanrım. Bu gerçek bir mantar. Gerçek bir Şirine'nin evi. Şirine nerede peki? Nereye gitti evini bırakıp? Ya ben onu çağırmıştım aslında. Nereye gitti acaba? Şirine! Şirine gel buraya. Evine sahip çık artık. Bak buraya gelmiş senin evin. Bilim insanları ayağına kadar getirmişler evi. Değil mi Ayşe? Evim, canım evim. Peki ama Şirin baba nerede? Şakacı Şirin nerede? Şaşkın Şirin nerede? Süslü Şirin nerede? Neredeler onlar? Ben onları da görmek istiyorum. Arkadaşlarım yok benim. Evim burada ama.
Şirinicim biliyorum haklısın. Evet arkadaşlarını görmek istiyorsun. Ama belki bu bilim insanı seni köyüne ışınlayabilir. Gerçekten mi? Ayşe gerçekten beni köyüme ışınlayabilir misin? Evet. Ay Ayşe teşekkür ederim. Hatta Glims'ler yardım eder sana. Gerçekten mi sihirli arkadaşlarım? Çağırın Glims'leri. El ele tutuşsunlar ve beni köyüme göndersinler. Hadi tatlı. Çok mu tatlı gitmesin mi? Ama Şirine Ayşe Su senin gitmeni istemiyor. Onun en iyi arkadaşı olacak mısın sen? Ha? Ama ben kendimi burada yalnız hissediyordum. Ayşe Su benim arkadaşım mı olacak gerçekten? Evet evet. Baksana sana nasıl sarılıyor. Aa. Evet canım Glim. Yine. Şirine pardon. Merhaba. Babaya. Merhaba Ayşe. Şirine artık bizimle kalıyormuş. Evini de biz inceleyebiliriz öyleyse. Ay ben de merak ettim şu evi. İncelemek istiyorum hemen. Oo, bunu yoksa Romeo mu getirdi buraya Ayşe Su? Romeo'nun laboratuvarı vardı. Romeo'nun laboratuvarı vardı. Romeo mu getirdi? Gargamel mi yoksa? Yo yo ama ya Gargamel buraya gelemez. Bunu güzel, iyi kalpli bir bilim insanı yaptı. Ayşe Su ve annesi bu mantarı eve getirdiler. Aslında Şirine kendini yalnız hissetmesin. Evini özlediyse evinde yaşasın dediler. Ha, anladım. Evet, tamam, peki. Çok mutlu oldum şimdi. Keşke benim kovanım da burada olsaydı ama. Neyse Ayşe Su bana sarılıyor nasılsa. Canım arkadaşım. Mua, mua. Bay bay. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Baba. Beğenin, kalp bırakın. Hoşça kalın. Ayrılırım.